Dai. Dai. Dai, Richard. Occhio al taglio, Tana! Tira! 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 Tira, tira! Sì! Dai, Ahmed! Tira! È rigore. Tira! Tira! Dai! Sì, questa è. Mamma mia! Dai, dai, ragazzi! Dai, tira, tira, tira! Tempo, sì, dai. Dai, dai, dai! Dai, dai! Bravo! Bravo! Forza, Leo! Bravo! Vai! Bravo! Forza! Dai, dai! Dai, Brescia. Bravo. Bravo! Dai, bravo. Sì. Bastardo. Va dentro in area! Bravo, bravo! Dani, offri a Henry la patata. Ora viene qua.